Karbi Sengkan Keme, Arni Keme, Kopai Keme, Barok News Karbi arat lambiwor. Pini labangso Kopai Keme along ilitum kachinghon-ai. Karbi ningkan kimi talon pon along. Pini dak mei chari pon mei pu kehai, SGB Longkipi kehai, lapen ke Ophong asar, akan kedo ilitum along aphan ta aphrangsi neli ahin pen. Tin ane kan ke chetalon rep. Mane jonghe le asai tiki sai akam ong puita rong isi pen kachingri angthek. Lalo, je pini apor chipi thek. Anuttin asai jore aplo. Tame la tarik isi arni arang ke rong isi pen ini rong rong chipidun. Mane ako ko nangtum si thanlo bo la Thangthang atik lo rit lang pulo mati di. Arkoi ke sokroi pulo Thangthang there pen. Do, jutang kangthim do, pu ajoine pini along ta Karbi akhei atum ta February chiklo abangke ningkan kimi tarik isi pen ke talon abang bomlo si pini ke arong atok ano an tame pini ke chini laplo je bang akhei atum anta, non dak ta bang akhei atum do, Sikari Bey arong, Baro Khelu, Lumding Road. Dak ta bang akhei atum do je pini tarik isi abangke Karbi ningkan kimi ketalon along kani arong bohong nangchepidun, kepathu pen chenglok, ason ason kilu ningkan kimi atum nangpidun. Lasi lason atok ano adim along ta neli ta bang pen theklonglo je, ning arong olo, lasi kevangji lang arni tame Karbi Anglong kachingthur along abangke lata isi lo, je laso athe mene pi pulo ma pini arni alangtum neliphan memorandum nangpidunlo, alangtum laso arni the chingrum er ni, te tarik isi arni abangke latum chingrum rong si jara am methang jongjong asai lo et tame pini chingrum pen neli memorandum pinlo, memorandum nangpidun rong kerosene nai, ring well nai pulo pen land field nai pulo, tame la kethom ta neli pini dak media hoi si nang pachinilo je neli 100% labangke neli alangtum aphan laso Sikari Bey arong abangke neli tekang. Lasi la-an an neli. Kilometer Sikari Bey arong Long Banjar Club. Lapen ke ningkan kimi katalon mate ningkan kimi karcho labangso amei nelitum kepangni pon. Lapen nelitum labangso arong kedo ke nelitum aningkan ina andolon ningkan 40 mate keso serem ma ningkan 50 ta karaning thupo. Bonsitame nelitum arong along thang ajat, thangnat ajat ta nelitum kelong mate kachingthur angthek chetheklongle. Sitame pini ladak neli Lumbajong angkang Bophong asar ahin sitame neli ke Lumbajong arong tin sitame neli ke kachelang nangji abang pu amatsi ladak Sikari Bey arong sitame neli nangchetonglo nangkoklo sitame neli nangchetongdun chot ta kali ladak ke neli Lumbajong a-Bophong asar kedo arong lo. Lasi nelitum pini arni an alangli Lumbajong along a-MDC alangli Juni Timung aphanta nelitum chohang. Lasi Juni Timung nelitum aphan nangkechak kangni arong chen alam abang nangkechak tekang do. Rongker a-place labang ne nangrapji pusi alangli pukang. Lapen ke ring isi Rongker adoan ajoine ring isi ta piji pusi pu. Lapen itum Rongbong kijui kelang osomar kijui adim sitame alangli neli bor-iji nangpiji pusi alangli chakang sitame Sikari Bey arat ta alangliphan aning arong o. Lapen ke neli Bophong asar ahin sitame neli ta alangliphan neli ning samdunlo. Lasi nelitum pini nelitum labangso aningkan kimi katalon along ke nelitum ining arong aje aklim angphar ba nelitum mekar do-an sarpi sarpi sitame nelitum ining arong chen pensi nelitum labangso amei pichun longlo, mate Juni Timung sita nelitum kachehang pen bang nangvangpilo pura nelitum rong isi ining karong thepik an. Lasi neli Vophong asar ahin sitame alangliphan choro pen neli ke neli lamthe la-ansi ingtonkok.